Bon nochi, saludo cordial, feliz djaranson anochi, bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean, ya na edicion number 30. Hopi contento cu bo ta join pa bo por disfruta di e show di awe tambe, un otro show hopi interesante, un otro show yena no solamente di informacion, pero informacion cu lo bay motiva bo, lo bay inspira bo, lo bay haci bo pensa creativamente y lo bay laga bo mira cuanto beneficio y oportunidad nos bibando riba Aruba por tin. Gradiciendo boso pa e reaccion pa cu nos ultimo video cu nos a dedica djaluna cu a pasa na nos bon amiga Grace Maduro. Y ojalá, manera cu mi a bisa den e video, su legado, tur e lesnan cu nos a siña di dje, por sirbi como inspiracion pa nos sigui haci cosnan bon pa nos comunidad, pero pa nos tambe por sigui purba yega nos maximo potencial continuamente, purbando di pusha pa bay dilanti, especialmente den un temporada asina desafiante pa hopi di nos, pero cu no tin cu pone nos freeze y para keto, sino cu tin cu sirbi como empuhe pa nos por sigui pusha pa bay dilanti, pa purba pasa door di e temponan aki y sobrevivi y sinti cu nos a vence un otro reto den nos bida. Mi invitado di awe ta un amigo di mi cu mi tin 3 aña conversando cune, pero nunca mi a conoce personalmente. Awe ta prome biaha cu mi a wak e personal y contento cu e ta cerca nos den nos hogar. Na 2018, el a acerca mi, mi ta kere despues di un di e conferencianan di prensa cu mi lo a haci den nomber di Go Cultura Foundation. M'a scucha di bo, algun amigo a menciona mi bo nomber, mi kier presenta bo e proyecto aki, cu ta un proyecto di hermandad entre ciudadnan, ciudad di Oranjestad y den e caso aki ciudadnan na Merca, kico bo ta pensa y nan, manera cu mi ta un hende creativo y cu ta gusta pensa plannan grandi, m'a encanta e proyecto aki y ta e tempo ey m'a bin echt scucha mas cu Oranjestad tin un ciudad ruman desde aña 2016. Pero nos ta bay papia mas di esey awe nochi. Abo cu ta mirando, bo mag di haci bo pregunta, bo por duna bo comentario, pero mi ta pidi bo tambe pa ta hopi creativo awe nochi, pa bo cuminsa pensa con abo tambe por ta involucra den e proyecto grandi aki cu bo tambe ta wordo invita y cu tur nos ciudadanonan por ta diplomaticonan di Aruba y por crea proyectonan y intercambionan fantastico pa nos isla y crea hermandad y play on the world stage. Mi amigo Ralph Ramson, con ta, Ralph? Bon bini. Mi ta aki 3 aña. 3 aña conversando, 3 aña intercambiando, chatting riba WhatsApp, Zoom calls, even Skype calls, projects, emails. Left and right. Increibel. But el a sinti cu nos a conoce otro personal caba, si. Pero it's great. It's great to have you here. Bon bini. Thank you. Hopi great cu Ralph ta na Aruba. Mi ta imagina hopi meetings, hopi Un reunion. tras otro, un tras y tur positivo. Hopi Esaki great. ta un mas interesante. Mi por imagina cu abo cu ta mirando ta puntra pa mi si bo a haya message via WhatsApp. Di con ta asina mi pregunta ni? Bo ta sa cu Oranjestad tin un sister city. Ki beneficionan esaki tin? Kico precies ta sister city? Awe nochi cu Ralph, nos ta bay conversa. Ralph ta na cabes eigenlijk di un organisacion cu mi tambe ta forma parti di dje, pero e idea ta pa nos tur sinti cu nos ta parti di e movements interesante y importante aki. Pero e organisacion yama Oranjestad Aruba Sister Cities Association. Pero prome cu nos bay papia un tiki dje esey, Ralph, pa nos viewernan cu ta mirando, ken ta Ralph Ramson? Prome cu nos sa ken ta Ralph Ramson, nos cultura ta dicta cu ora bo invitacion na un hende su cas, bo tin cu trece un co'i gracia. Dus mi di, si tin mag, mi ta na un algo cu ta special, como bon Oh, rubiano. No, mi ta di puntra e co'i gracia. Ah, ta boy mesa. Ta pa E mesa shot. di harpa. Cucui. Nice. Pero esaki ta special, pasobra e tin e logo di Oranjestad 200. Nos tur ta anticipando den aña 2024, 200 years old, no? Ta wega. Riba Facebook, hopi hende reacciona cu nan no tabata sa di esaki, cu na 2024 e ciudad di Oranjestad, e nomber cu e tin awor aki como ciudad, e ta celebra 200 aña, pasobra riba 3 di augustus 1824, tabata dos persona cu tabata na cabes eigenlijk, uno na cabes di e tempo ey Curaçao en onderhorigheden. Y e tempo ey, segun mi, tabata wordo yama commandeur van der Biest, segun mi. Corre nomber, don. Den un celebracion na e tempo ey e cas di e commandeur cu awe segun mi ta caminda za no caminda Plaza Daniel Leo ta por bishita biblioteca su su website bna dot awe slash digital bo por busca potretnan di Hartog bo ta mira e cas di e commandeur e tempo ey celebrando den e cas ey ya e tempo ey caba nan ta ta yama ki banda of ki banda den Oranjestad Paardenbaai popularmente yama den pueblo Playa Playa de Caballos por ehempel anto e den den pa honra e famia real a pensa pa duna e area un nomber nan no por a yama e Willemstad pasobra ya tabatin Willemstad caba anto e gobernador di Curaçao en Onderhorigheden a pensa riba e nomber Oranje dus a yama e Oranjestad nan a brinda y e dia ey Dus nos ta den e luna ku Oranjestad ta selebrando eigenlijk 197 aña. Pero nos ta bai papia mas di esei. Dus esaki ta parti eigenlijk di e intenshonnan pa. Sí, wel, e tur hende lo tin ku partisipá. By the way, e bòter ei ta bai kombiná bon ku esaki, ku ta un t-shirt ku tambe lo ta leuk pa mustra un ratu. Wak esaki. City of Oranjestad celebrating 200 years, No ta 1824 wega, papa. Dus nos to tin ku selebr'é na 2024. grandi. Ma bisa bo na principio, no? Cuminsa pensa creativo, kico abo por haci, ki proyecto bo por organisa, ki proyecto bo por crea pa ta parti di e organisacion di e celebracion di doshen aña di Oranjestad. Cuminsa pensa creativamente. Imagina bo con great e celebracion aki por ta. Y pensa cu e celebracion lo no ta djis local, e ta un celebracion internacional. And that's where we come in, no? Si. Hopi great, Ralph. Thank you very much. Sure. Nice shirt. Pa puntra mi ken ta Ralph. Ken ta Ralph Romson? Si. Conta mi un poco ken ta Ralph. Well, mi ta un producto di Aruba eigenlijk. Aruba a inverti den ami y den nos generacion, dus e muchanan cu awor ki ya caba tin nan cincuenta y pico ta bay, pa nos yuda crea un pilar nobo, esaki ta net despues of prome cu Lago lo a cera, turismo lo tabata di ta nos pilar y berdad el a bira nos pilar. M'a bini di Corsou pa bin studia hospitality na Aruba. Un dje guinea pigsnan di Hotelvakschool na Bushiri. Bushiri. Ku tabata aligned ku skolnan of universidat na Merka, CIA, FIU, m'a bai FIU, gradua, i ami un dje pokonan ka keda i a bira parti di e brain drain community of e expats. Korekto. M'a traha semper den export. Exportando producto hotelero, hotel and restaurant equipment and supplies, pa 25 aña. Obviamente Aruba, Curaçao, Sint Maarten a cay bou di mi. Dus semper mi tabata bin Aruba pa bende e productonan y mantene contacto y indirectamente dus contribute cu Aruba pero di afo semper. Ya, dus den 2020 2016 cu algun Arubiano, dus tambe cu ta biba overseas, nos a lanta OASCA cu awor aki ta cogiendo interes na Aruba y tambe den nos sister cities nan. Dus, a pesar di a nace na Corsou y durante e tres añanan ki conversando cu Ralph, mi ta sinti un amor gigantesco pa Aruba. Bon, Ralph ta bisa cu Ralph ta un producto di Aruba tambe. Y mi ta mira cu hopi, hopi iniciativa cu Ralph ta tuma, actually tur cu Ralph ta tumando e ultimo tres añanan, no, actually e ultimo cinco añanan, ta, ta na beneficio di, di no djis Oranjestad, pero tambe beneficio di Aruba. So e ta un proyecto cu Ralph ta kere den dje. Y Ralph a menciona OASCA, Oranjestad Aruba Sister Cities Association. Pero e concepto Sister Cities Pa 2016 no tabata un concepto nobo. Pa nos na Aruba si. Si. Y ainda tin tin hopi hende cu pa nan e ta algo full nobo. Nan nan no ta ni consciente cu por ta Aruba tin un sister city. Nan no ta mucho consciente di kico ta e proyecto. Pero esaki ta un proyecto cu a origina hopi decada pasa. Si. Den añanan 50 President Eisenhower a dicidi bo sa laga mi Instruí tur mi siudatnan na Merka pa hasi interkambio ku siudatnan rònt di mundu. E tabata dus un general den Segunda Guera Mundial i pa prevení guera eigenlijk. Korekto. Tempu no tin internet obviamente. El a pensa ku si nos ta mas connected, lo e prevení konflikto. Ya? Tur kos ku ta na Merka ta end up being an economical development program i esei a pasa ku Sister Cities tambe. Na Aruba ta tin varios hende ku a purba di hasi algu ku sierto siudat na Merka. Difísil pa hasiel pasobra nunka nan no a inkluí e rubianonan ku ta biba na na Merka. Boots on the ground ta hopi importante pa bo tin pa e ta un successful endeavor, no? Ku nan por yuda bo tambe for for di manera ta bisa Nelly from their end. Pa pa sigui fortifiká e laso pero tambe hasi e inisiativa keda keda bibo, keda un realidat. Loke Sister Cities ta great den dje ku e ta duna e siudadano e power pa ehekutá nan proyektonan i laga government hunga un ya un second fiddle na modo di papia. Loke un Sister Cities Agreement loke e ta hasi el interesante òf diferente ta ku e lidernan di e dos komunidatnan ta firma e akuerdo, pero nan ta step back e ora pa hendenan komun i koriente manera abo i ami eigenlijk nurture, fulfill e agreement. Dus we are the ones, the citizen diplomats ku ta keep it alive. Korekto. I ta interesante pasobra e orinan e pensamento, e kustumber di ku bo ta pensa ku solamente bo elected officials esnan ku ta ku mester fulfill eigenlijk i i ja eigenlijk bo ta haña na skol tambe na Aruba ku buitenlandse betrekkingen ta Hulanda ta fulfill etcetera pero Ralph a menshoná algo hopi importante ku Ralph ta menshoná either expats òf diaspora ku ta biba afó òf ban yam'é brain drain tambe di personanan ku ta bai biba afó den e kaso aki na Merka ku tòg ta ta keda biba einan pero ku ta deseá di sigui aportá na nan pais di un forma òf otro i kier sinti nan involukrá i no tin e plataforma. Sí, esei tabata e mishon dus pa pa bo sa e problema òf e parti di nos set up den e kingdom ta ku buitenlandse zaken, foreign affairs no ta algu ku nos mag di hasi. E Hulanda ta suppose di hasi buitenlandse zaken i diplomacia ta algo government to government. Esey ke men cu nos grupo No ta involucra. ta hands off. We don't count so we don't do nothing. Y te ora cu nos di bo sa kico con nos por haci haya un plataforma caminda nos por cambia esey y caminda cu un persona manera ami, gewoon un salesman cu ta biba na Doral, Tambe por a contribui, pero contribui echt den e level di diplomacia y make stuff happen y nos ta make stuff happen awor aki basa riba e platform ey. Esaki ta trigger eigenlijk e ciudadano comun y coriente pa pone pensa cu bo tambe eigenlijk por bin cu un iniciativa, bo tambe por crea un proyecto y manera Ralph ta menciona e plataforma aki no ta un plataforma djis local, e ta un plataforma mas internacional, un plataforma mundial. Anto na principio di e programa mi ta bisa nan be creative, bo por djis pensa kiko tur nos por exporta, pero ki tipo di proyectonan bo por crea tambe cu por tin beneficio pa ambos Ida y comunidad. vuelta, si. Dus no solamente cu let's say Oranjestad slash Aruba ta beneficia, pero pensa riba exchanges, intercambionan, etcetera. Awor aki Edjie nos tin un diplomaat hinca na Washington den forma di un minister plenipotenciario. Su su responsabilidad ta un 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 pais di tres mil y bin cuanto nos ta? Tres trescientos binticinco miyon. No, na Merca. Na Merca. Trescientos y pico miyon hende. Con un persona ta bay handle esey caminda cu nos tin grupo Rubiano cu ta biba eynan cu ta twirling our fingers. Cla pa yuda cu Aruba na pecho pero nos no por haciele pavia cu nos ta den e constellation Hulandes. So let's do it on a citizen diplomacy level y door cu e ora nos ta arrange lazo cu algun ciudad. Cinco ciudad, esey ta loke nos ta mission. E ora nos por eleva nos mes, aplica nos talentonan and work directly with the people. E ta un proyecto non-partisan, apolitical. Everybody can participate. Y awor, si nos sera cabes, nos ta tapa un buraco cu t'ey, cu imposibel cu un persona tin tanto responsabilidad asina, ne? Y e pret ta Edjean cu Hulanda obviously ta bay promove su productonan, su rikesanan, Shell Oil Company, KLM, Heineken, and what about Balashi, and what about the pica di papaya, and what about our rums, and you know? Dus awor aki ta bay bira interesante caminda cu nos tin e oportunidad di do more on an international level y maybe we should start our own consulate in a way, caminda cu nos tin un lugar permanente. Esey ta eigenlijk fase 2. Nos no tin ainda. Den e ciudad na einan. Correcto. Prome cu nos sigui pa duna un tiki mas di un simpel manera kico ta e idea atras di Sister Cities, nos tin un video hopi cortico pa bo wak. Anto nos ta bek nos sigui papia di kico ta e proyectonan specifico cu ya OASCA, Oranjestad Aruba Sister Cities Association, a ehecuta durante e ultimo 5 aña aki. You might not have thought the cities of Karachi, Pakistan, and Houston, Texas have much in common. But when Hurricane Harvey devastated parts of Houston in 2017, citizens and organizations in Karachi set up funds and donated hundreds of thousands of dollars worth of disaster supplies to aid in relief efforts. This unique partnership, called Sister Cities, is an example of citizen diplomacy, which gives Americans and those around the world a gateway into one another's cultures and people. The Sister Cities concept officially began in 1956. Since then, citizen diplomacy through sister cities has led to thousands of educational exchanges, cultural events, business partnerships, and support in times of need, led entirely through private citizens and local governments. Eugene, Oregon, for example, raised $30,000 in disaster relief for their sister city, Kathmandu, Nepal, after the deadly 2015 earthquake. Technical training projects between sister cities like Dayton, Ohio, and Monrovia, Liberia, continue to improve lives and communities. And for a bit of fun, Omaha, Nebraska hosts a cultural exchange gala each year, inviting citizens and students from their six sister cities, including Braunschweig, Germany, and Shizuoka, Japan. After decades of partnership, these cities' bonds have grown to friendships. Citizen diplomacy continues to foster understanding and goodwill between people across the world. Interpreta cultura. Well, esey ta un idea, mas o menos, kico ta e idea y mi ta imagina cu por a trigger algun mente caba, kico tur nos por hasi cu un tipo di acuerdo asina, pero mi ta gusta un tipo di hermandad. Osea, ta un hermandad entre dos comunidad, den caso cu berdad Oranjestad, Aruba, pero Aruba ta chikito, dus tur hende riba Aruba por considera cu nos parti di e acuerdo aki. Y na 2016 Oranjestad, Aruba, a sera un acuerdo cu Doral, na Florida, dus cu ta e prome ciudad oficial como cu ta nos sister city. Nos ta bay combersa mas over esey y kico ta e proyectonan cu ya a wordo ehecuta, a wordo presenta, kico ta e intercambionan cu a wordo haci. Un di e motibonan cu Ralph a acerca mi na 2018, Ralph ta papia di Go Cultura. Dus, Ralph ta, mi ta corda Ralph a puntra mi kico Go Cultura ta para pe, y mi ta kere na Ralph a mira cu pa nos, mane cu den hopi bia frase nos ta bisa pa pone cultura y creatividad den curason di desaroyo di Aruba, pa nos sali na defensa di nos ser creativo, pa nos arte ta importante, cultura ta importante. Awo, den caso di OASCA, mi ta kere lo ta great pa Ralph comparti kico pa OASCA ta cultura, kico pa organisacion ta. Well, e agreements nan ta cultura, segun mi den agreement mes cu a wordo firma, cultura e palabra a kom voor shete bia. Dus e ta e base di un exchange of interchange entre dos ciudad. Cultura por lo general mi ta kere ta e modus operandi di un comunidad. Un compania tin un corporate culture. Culture. Nan ta draga bij na een comunidad of it's just about the bottom line. It's con nos ta come, con nos ta atende. Cultura aspecto di bida, con nos ta soluciona nos problemanan, mi tin por ta si bo inyecta un problema den hopi lugar, bo ta bay ripara cu tur cultura ta bay solve diferente. Y bo sa, mi sa cu mi ta na go cultura, cultura ta positivo, pero tin cierto aspecto tambe di cierto cultura, of di tur cultura, tin aspecto cu no ta conduci na betterment di e mesun cultura. Dus no? Nos ta limitacion. Nos ta, juist. Y den caso di OASCA, ki limitacion nan OASCA ta Well, e adresa? Limitacion ta loke mi a caba di bisa. E hecho cu nos, mi ta papiando dus di buitenlandse zaken, no? Nos ta un corporacion cu no ta incorporated na Aruba. Nos a incorporate na Merca, paso eigenlijk Mericano nos ta. Hopi di nos tin 30, 30 y pico aña biba einan. Rubiano, pero nos a adopt un otro state, nos a adopt un otro ciudad. Bo sa, mi tin kiko, 20 y pico aña biba na Antillas, na banda di papia, Aruba 2 aña, Corsou 17 y 36 na Merca. I think I'm more of an American, pa loke ta con, nos ta two-dimensional, no? Y kisas cu e tipo, e two-dimensional arubano na aki, ta perfecto pa ta in the middle di dos ciudad. Paso nan ta tanto Doralino, or Bostonians, or Austinites, cu nan ta Rubiano. Great pa usa como un liaison entre dos comunidad cu ta leu fo'i otro. Ja? Dus e limitacion ta e hecho cu nos nunca por a contribui echt na buitenlandse zaken. Y einan, e nan, e Si, el a sip den nos cultura. We don't do anything. Pero einan e idea ta nace di kico nos por haci. Exactamente. Si. OASCA oficialmente a cuminsa existi na 2015 of 2016? Oficial ta dificil pa bisa den sentido cu nos a cuminsa den 2015, pero nos a haci stapsgewijs. Segun mi, nos a incorpora den 2017, pero haciendo trabou caba prome cu esey. Si bo ta desea di keda al tanto di tur loke cu e organisacion ta haci, like e Facebook page, Oranjestad Aruba Sister Cities Association, pero bo por bishita e website, riba e website bo ta haya tur informacion, oranjestad-aruba.org. Bo por aki riba screen, pa bo bishita, tambe aparece varios biaha durante e programa di awe, pa bo por bishita e website y mira kiko eigenlijk e proyecto aki ta, mas detaye di e proyecto. Cu ki ehempel nos por usa, banda di ehempel specifico cu OASCA mes ta parti di a haci un realidad, ki ehempel nos por usa di e programa e iniciativa Sister Cities International? Ehempel cu manera Ralph a bisa na principio, ja, un bes bo haci algo na Merca, of biaha, e ta yega na ki balor economico eigenlijk e tin. Dus, pa ta mas specifico, ki ehempel Ralph por usa cu por duna e viewer un idea di proyectonan specifico cu a nace danki na un tipo di sister city cu ta wordo traduci den balor economico Si altisimo? Back, djis un rato riba e weaknesses nan di cierto cultura e no aporta e laga nos yama para wak di leu, paso nos no por tambe ta algo cu ta pa via di nos relacion na Hulanda. They take care of it, we don't have to. Ta pone cu e challenge di OASCA ta nos por ser mesmo grandi cu, por ehempel, Miami Beach tin un sister city cu Basel, cu ta na Switzerland, cu ta basa riba art, cu a blow up bira un billion dollar event actually. Segun mi ta un par di luna of un par di siman cu e ta bezig cune. Cune. Pa mustra cu no tin limite. It's up to us to make it as big or as small as possible. Riba e website, bo por mira kiko nos proyectonan ta, kiko nos a hasi caba. Pero e por ta den deporte, e por ta den cultura, e por ta den muziek, e por ta economisch back and forth. Nos a yuda, por ehempel, un compania cu tabata na Aruba, cu a habri nan headquarters na Doral, cu tin di haber cu economical development, un compania cu yama Noxtac. Noxtac, Noxtax. Nan ta traha den nanotechnology, electromagnetic field. Si, nos no sa mes di dje nan, pero awor nan ta cla pa get bigger, anto nan a disidí bo sa e sister city ta make sense. Pasobra Doral ta e úniko smart city na Florida i e proyekto akinan òf e produkto akinan ta fit den e genre di smart cities. Boston tambe ta smart city, dus ya kaba nan ta, hey, Boston is the next city ku nos lo por target pa loke ta economische zaken. Pero si bo tin por ehèmpel e proyekto ku mi ta gusta hopi di Rosabel Illes ku a skibi un buki ku un partner di Kòrsou, Levi Silvani, nan a presentá e buki i bendele na Aruba i Kòrsou i nan no ta tin ègt e wherewithal kon pa hasiele na Merka. Nan a usa Sister Cities i hasiele ku un skol na Doral. And now, since Doral ta un lugá hopi logística, awor aki nos e next step e ora ei ta di find a way to distribute the book vanuit e sister city di Doral. Dus e no e tin si bo tin algo ku bo ta kere ku ta worth wak eifó kon pa bendele, e ta make sense pa hasiele atraves di nos sister cities nan, pasobra nan ta habri porta pa nos. Nan tambe ta gana di tin un sister city paso nan mester show ku nan city ta international. Korekto. Bo komprendé? Awor den kaso di Doral, Ralph, kon fásil òf difísil e tabata pa por a konvensé Doral, por ta Aruba tambe, pero Doral pa por konsiderá Oranjestad komo un sister city? E proseso tabata. E proseso tabata difísil i tur siudat ta kijk de aap uit de boom, te say ta how you say it, ta ta kiko bo ta trese pa nos. Meskos ku si ami bai un prime minister di Aruba i bisa mi a bini un siudat mi ke traha ku bo, prome kos ku nan ta puntra, okay, what's in it for me? Dus nos mester a bende Oranjestad na e siudat, anto nos ta kompetí ku otro siudat, siudatnan grandi na mundu, Shenzhen, sí, ku tambe ke traha ku e, e, dus i nan ta pone sierto rekisito ku nos tin ku hasi promé ku e e agreement, ku sinceramente ta p'esei hopi di e attemptsnan a faya paso ta kos ku bo tin ku hasi lokal i ta p'esei e e expat community ta perfecto pa hasi esei. Nos tabatin e tempu ei i ainda nos tine un administracion di Ruba ku ègt Ruba ke hasi mas afó, esei ta duidelijk. I pero e no tabata fácil pa konvensé nan, pero una bes ku nan a ripará ku eigenlijk loke a bende e relashon aki ta ku awe mi a kabi zona manera mi ta kritiká the kingdom, e no ta krítiko pasobra nan tambe ta hopi kontentu ku eindelijk Arubiano ta du mee. Nos ta bende Oranjestad komo no solamente e capital city di Aruba, pero tambe a city within a kingdom. Dus you sign up with us, bo ta in Eindhoven tambe, bo ta in Rotterdam, bo tin acceso na un kingdom, no solamente na un isla chikito. Bo sa, by the way, nos tin ka Kòrsou i Aruba tambe den, because we're all the same. But, bo sa, dus, esei, e ora ei bo por kompetí ku Düsseldorf, Germany, i ku Kaapstad, South Africa. Riba e nivel ei, e ta un kompetensia. Boston awor aki, mi sa ku ta e tópiko kaba, pero Boston ku nos ta ègt focus hopi riba dje awor aki, ken no ke traha ku Boston? Now, how do we convince them that we are better than say, a big city? Esei ta e, e, e no ta fácil. Bon, mi ta kere tambe si nan mira ku e e siudadano di Aruba, di Oranjestad ta engaged, ku ta ègt deseá, mi ta kere si nan mira ku tin hopi interes di nos banda tambe, Nan lo bisa, Ey, aki ta bai tin un un hermandad cu ta bai ta fructifero, aki ta bai tin un hermandad cu ambos ambos ciudad ta bai beneficia hopi di dje. Y bisando esey, Oaska ta bezig cu un campaña, ma a delanta eigenlijk algo cu ta bai pasa mas laat den e programa, pero si nos si nos por mustra e QR code awo caba, mi no sa, pero bo por scan e QR code, bo por bishita e Facebook page tambe di Oaska. E QR code nan ta bay hiba bo riba e website, change.org, segun mi ta e website. Sí, change.org ta e body cu ta cu ta handle. Pero tin un campaña special di firma. Si bo no a firma ainda, nos ta invita bo pa bay firma, si bo ta desea pa Boston ta e proximo sister city di Oranjestad. Edgin esey ta key, it's about the people, si nan no reacciona y si e mayor no mira. Mil of miles di signatures e ta bisa na ene nan aki. Pasobra tin hopi hende ku ta hasi MOU i manera nan firm'é, they're gone, you know. Ta djis un momento pa. Ta djis un momento, un photo op, hopi di nan ta asina. I algu nice pa e politiconan i. I mustra nan hendenan ku nan ta traha, pasobra justify their salary. Pero ken ta keda riba fulfill e. Correct. Ya. Correct. Ok. Mi no sa ku mi a answer e question kiko e proyektonan ta ku nos. No, awo, awo nos a bay papia un tiki mas di proyectonan specifico cu, cu a, a pasa na, na, na Doral. Paso a, Ralph ta me, menciona unu cu ta mas un ehempel di un tipo di hermandad cu no eigenlijk ta Oranjestad Doral. Y si bo bay online, bo bay busca informacion di festivalnan cu ta wordo crea. Mi mes ta corda di a lesa unu di un ciudad Mericano cu ta un ciudad cu ta ruman di un ciudad italiano, si mi no ta equiboca ta e ciudad Palermo, na Sicily. Y e ciudad mericano aki, e organisacionnan a crea un festival full un siman largo honrando nan sister city, Palermo. Y claro, bo no ke papia di balor economico so, pero ki impacto social e tin, ki impacto cultural e tin, pero pa e ciudad e siman ey economicamente a significa cuatro miyon dollar. Nos ta den pandemia, nos ta buscando maneranan creativo pa por por pasa dor di esaki y pa nos por survive tambe. Anto mi ta kere si nos ta creativo suficiente y y yegando doshen aña di Oranjestad, start the the e brains nan tin cu cuminsa traha un tiki mas creativo y djis pensa cu bo tambe como citizen diplomat por ta parti di un un movement asina importante. Awor Doral specificamente, ami cu ya sowiso ta parti di e organisacion. Ta konsiente di tur e proyektonan ku a wòrdu hasí riba diferente área, no? E área artístiko. Por ehèmpel, mi ta kòrda ku tabata tin un display den City Hall na Doral. Nos a hasiel tur aña, 2020 nos no por hasiel. Kua tabata e promé aña? 2017? Sí. Esei tabata e aña ku Tito Bolivar tabata involukrá. I asina nos ta traha. Nos ta mira ku Tito, por ehèmpel, ku ta focus hopi riba street art. Korekto. A a krea un photography exchange i i si e por keda Aruba, leuk, great, pero e por bai afó tambe i ese ta p'esei e Sister City t'ei pa amplify loke nos ta hasi akinan. Importante palabra ei, amplify. I ta pone tambe ku Oranjestad e ora ei ta bira un siudat mas globally connected. Nos ta wak muchu di paden. E e ta un seti ku nos por hasi hopi kaminda ku loke ta pasando na Oranjestad. Afó tambe por selebr'é. Oranjestad 200 ta un bon ehèmpel. Korekto. Mayors can come over and back and forth i all of a sudden Oranjestad ta bira, Oranjestad por bira un smart city. Nan ke yuda nos kesei. Oranjestad por bira un tree city. Nan por yuda nos kesei. Tantu Boston, Austin i Doral, unda nos ta ègt bezig awor aki, tur ta tree city. Nos por hasi Oranjestad un gastro city. Tur e accolades-nan aki pa un siudat ta bon, spesialmente si nos ta buskando investors i nan ta wak un siudat ku Nan ta smart city, nan ta tree city, nan ta gastro city, tur e e e e now all of a sudden e e ta interesante pa inverti den dje. Korekto. I Oranjestad te awor, na mi parecer, no ta kom in aanmerking pa nada ku ta ku ta i si nos tin en berdad sinku sister cities na Merka i why not let's try Dubai and and Barcelona in the future for di Sister Cities International, un otro un un plataforma ku ta Zustersteden, djis pa nos tin akseso na na mundu i i that's missing, esei ta nos mishon. Un otro proyekto ku mi a ripará na 2017 kaba, Ralph tabata riba esenario, i e ta un proyekto kisas Nice and all, pero e ta un plataforma tambe pa nos artistanan por por exponé nos música. Tabata Ritmo Doral. Sí. Ku kisa nos nos tin un video, nos ta wak Johnny riba escenario, Chris Cross, Jeremy Bonariba, Ivan Quanes y Ralph mes tocando wiri. Sí, berdad. Tambe ta un parti di eigenlijk un un tipo di intercambio, no? Ku Sí. ku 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 ta existi y papiando di intercambio bo por papia di Exchangenan akadémiko, exchangenan di arte, exchangenan kultural. Mi a wak te hasta riba e website di Oranjestad, no, di Sister Cities International, Firefighter Exchange. Police exchange, intern exchange, music exchange, Edwin, sports e exchange. E preti Doral ta ku di e condado Dade, dus e gemeente Dade, Dade County. Police ta headquartered den Doral y firefighting ta headquartered den Doral. Nan ta loco pa traha cu nos. Sí? Sí. E chief of police y Doral tin tur cos top of the line. Echt un ciudad. Wak, nos no ta bay scohe un wishy-washy city, no? We going to the Doral ta e fastest growing city na Florida. Florida. Boston, ya anti no di bisa ki tipo di ciudad e ta. Austin tambe, cu ta riba programa pa conversa, I hope so. Tambe ta un city on fire. Y E chief di Sí, firefighters Organvines, m'a papia cu ne varios bia, e di si tin cualkier intercambio entre polis, to shoot, to whatever, y tambe, by the way, Southcom, cu ta e Pentagon di Zuid America, headquartered in Doral. Dus, Telemundo. Telemundo, Univision, esey ta telecommunications. Headquartered in Doral. Sí, Carnival Cruise Lines, you name it. Nan tur ta einan den e cluster y why not take advantage of it y tin Aruba. Aruba ta haya un quote unquote status aparte den Doral pa via di e agreement aki nan. A pesar cu no tin hopi Rubiano ta biba den e ciudad, tur e Rubianonan den South Florida por participa and make this flourish. Tabata tin te hasta papia y m'a lesa den corant segun mi ayer of anteayer cu nan a dicidi, Aruba a dicidi di cumpra fire trucks nobo. But we could have also used our sister city lines pa haña second hand. Bo a mira den e film chikito cu tin hopi di esey tambe, helping each other. Pero e mester ta un two-way street, sí, no? E no ta just Pero Ralph a menciona second hand, pero mi ta imagina cu e second hand cu lo ta state of the art. E Pa nan firefighting standards fighting nan, truck. Cu no ta tin di usa un Sí, nan, un bleki di fleet pa start e No, truck, no, maar no, nan no, ta no. dasi ki nan. Sí. Wow. Sí, pero tambe K9 training. Tur e cosnan ta available pa nos take advantage of. Interesting. Sí. Possibilities are endless. Correct. Y cu ambos comunidad eigenlijk ta beneficia di esaki. Hopi nice. Awo, e metodo cu OASCA ta usa, e metodo di diplomacy aki, con preciso ta Well, pa nos, por ta exitoso? Sí, nos secret sauce, laga nos yam'e esey, ta, nos yam'e un dynamic diplomacy triangle. Esey ta loke tawata falta den pasado pa nos lo tawata tin sister cities caba. Cu ta nos ta committee structured, nos ta oh, there it is, yeah. Nos ta make sure cu ta un colaboracion entre Rubiano cu ta biba na Merca, Rubiano cu ta biba na Aruba, so islanders, pero tambe nos compatriotanan di e ciudad. Y esey nunca no tawata pasa. Y esey ta e secreto pa proyectonan bira succes. Antes tawata of gobierno cu gobierno, of un meta, por ehempel, bo sa, Boston Library, ta bay traha cu Aruba Library. Library. And that's just one street y niun hende no ta sa mes di dje, niun hende no ta envolvi. Pero esaki ta pone cu hopi hende mas ta envolvi den un proyecto, den un MOU, caminda cu e ora e tin mas hende cu ta sosten'e. You know? Interesting. Shona, nos tin cu pasa pa un parti comercial. Mr. Bay, 10 minuut a caba. Hopi interesante conversacion aki nan. Preguntanan ta drentando. Comentarionan ta drentando. Un dia aki nos ta back. No bay ningun caminda. Pa nos por sigui hasi Ralph pregunta. tocante Oranjestad Aruba Sister Cities Association, pero ami ke recorda bo riba e show cu tin ya den mañan caba den Casa di Cultura, Un Canto na Mi Tera presenta pa Angela Cruz. Anos tin nos carchi pa presencia e show aki. Manera bo sa Casa di Cultura ta tene su mes na tur protocol cu ta vigente pa cu e pandemia di Covid 19, pero esey no ta kita cu nos tin cu sali de bes en cuando for di casa y disfruta di bon musica. Sinta y enjoy. Sinta y laga bo wowo, bo mente, bo orea y bo alma disfruta. Mañan anochi den Casa di Cultura of otro mañan anochi, 45 florin pa entrada. Drenta den e cultura flamenco, e cultura gitano pa bo por disfruta di e show aki presenta pa Angela Cruz. No bay en camino, djis nos ta bek. Mi barrio era único, algo humilde, pero muy auténtico. Mis pasos comenzaron a abrir camino, en medio de una esencia que hasta el día de hoy llevo en mi ser. Es mi sangre, es mi raíz, es mi sentir. Toda mi vida fundada en ese lugar lejano, lejano pero cercano. Es la tierra de mi amor, la que me vio nacer. Y hoy, desde este hermoso lugar, quiero levantar mi voz y quiero ofrecerles un canto na mi terra. Gradiciendo boso tur pa ta den sintonia, gradiciendo pa tur e saludonan. Bon, Ralph ta hayando hopi saludo, by the way. For di Tania Cruz, Tito Bolivar, Johnny Scarbay, personanan cu tambe ta parti di Big time, si. Di AB News Info, Nano is the way to go into the future. Agreed. The future is creative, the future is innovative. Saludo pa Ralph cu Edjean. Danki Carla, danki pa ta den sintonia tur esnan cu ta mirando. Y nos ta sigui conversa tocante tur e beneficionan di Sister Cities Associations. Awo, OASCA. Awor e Ralph ta menciona cu e ta un organisacion incorpora na Merca, dus e ta un organisacion Mericano. Pero mi ta imagina cu pa e organisacion aki por funciona, e tin cu yega na su fondonan. Con OASCA ta haci pa yega na Well, nos a incorpora na Merca, pasobra nos ta adhere to Sister City su rules nan, bo mester tin un 501c3, cu ta un non-profit pa bo por haci bo proyectonan, no? Cu Aruba ta beneficia 100% di loke nos ta haci, cu bon, we are two-dimensional Arubans. Ma vola hopi hende cu b'a entrevista ta caba akinan y mi ta ripara cu funding den e Kingdom ta bini di algun sources so, Prins Bernhard, Unoca, Prins Margriet, Mondriaan, that's basically it. 30 para den rij pa fondo, fondo tu costa fondo. Sea local of europeo. Y Ralph a menciona algo hopi importante awor aki. Mi tin un feeling mi sa unda Ralph ta bayendo. Pone hopi atencion. Si, dus nunca nos no tabatin oportunidad a traves di un non-profit cu por haya sponsorship, grants y memberships di Merca, unda mayoria di nos visitors nan ta, dus nan conoce Aruba. Pasobra nos no tin un 501c3, cu ta e non-profit, na Merca, cu por come in aanmerking pa e fondonan ey, y nan ta fondonan inmensamente grandi. Why not? Ja, dus esey ta un di e benefits nan tambe di Sister Cities, caminda cu nos por tap in to pa e fondonan akinan bini na beneficio di Aruba. Obviamente, e un deal cu e fondonan tambe mester beneficia e Sister City. Pero that's what we want, right? Nos Pa ke promove y stimula un hermandad entre dos ciudad y cu no ta just un one-way thing. Dus cu, let's say, por ta Oranjestad so of Aruba so ta beneficia di dje, pero su sister city tambe. Si, si. Y aki atrobe, e persona por ta creativo y pensa riba intercambionan educacional, artistico, cultural, deportivo, cientifico y asina nos por keda menciona. Dus basicamente, un organisacion local, un organisacion di Aruba, por tap into grants, dus fondonan cu tin obtenibel na Merca pa proyectonan cu por wordo realisa cu ta beneficia sister cities. Edging fondo is what it's all about at the end of the day, no? Yeah. Tu bo tin 10,000 idea, pero who's gonna finance it? Y atrobe, un costo, un concepto nobo di nunca a echt tap into e sistema di philanthropy cu nos no ta yega na nan y awor aki nos tin nos mes representative entity cu ta OASCA cu e ora e ta por lo menos por knock on their doors. Como Y mi ta imagina cu OASCA lo por acerca personanan tambe cu por, pues, yeah, but you have to write the grant, you have to write the petition, no? Mi por imagina cu OASCA tambe lo por yega na hendenan cu por asisti Well, na e tin cu origina na Aruba, idea mester bin djakinan, pa e ora nos hink'ele den nos proceso pa mand'ele e grant cu ta existi pa algo asina. Ja, den tempo di Ritmo Doral nos no tabata tin e 501c3 ainda, e ta yegando, nos a aplica p'e, ta un clasificacion cu IRS ta dunabo pa bo por yega na e, I'm talking about Amazon and Tito's Vodka and JetBlue, tur tin cen disponibel pa cosnan cu ta beneficia nan ciudad. Well, we're a sister city, hinca nos mes den dje. Y ora e no ta Prins Bernhard so, of Unoca so, ta. ta participa den funding e proyectonan. Yeah. It's a big point, no? Huge. Si, right. Ja, si. Awor papiando di un proyecto specifico cu ya nos tin par di aña caba, mi ta mira ora Stichting Rancho ta menciona, por ehempel, na 2019 cu Oranjestad ta cumpli 125 aña. Ami mes e prome biaha cu Clifford a menciona esey. By the way, saludo pa Clifford, fighter y ta pusha pa make things happen. El a shock mi, mi di, "What?" E di cu mi si, el a conta e storia en 1824. Y di Edging mi tambe tende. Ah, si, e ta message Ralph. Mi di, "Ralph, e aña aki Oranjestad ta cumpliendo 125 aña y koki no por pasa bay gewoon asina asina." Y maya hopi nice cu e alcalde di Doral y ta alcalde aki su post a pone hopi local bisa alblief nos no tabata Eigenlijk sa un mes. Bergüenza, no? Claro. Nos no Y, ta y laga no, cos nos que por wak pasa. esey riba screen e congratulations cu e City of Doral a manda pa Aruba na 2019 augustus. Ante cos aki a shock hopi hende na Aruba mes. Maya hopi Ey, reaccion wow. y tur hende cu cara cora manera tomate di bergüenza. Cu nan mes ta felicita nos y nos mes Mes riba nos, Aruba no tabata sa esey y gewoon imagina tur loke por a wordo crea rond di e celebracion pa por reviva e ciudad at least un tiki mas, at least pa un siman of pa un aña completo di celebracion. Pero nos tin oportunidad pa bay hacié, pasobra nos Danki ta na Clifford Rosa cu a habri nos wowo en esey, si. Y ta un lezing simpel cu nan tabata dunando, mi ta corda ki luna e tabata. Anto esey a pone cu awe nos ta papiando di 200 aña, Y yegando Rama 200 cuminsa aña. traca abariba e logosnan, tin mas compania cu sa di dje. Pero cu No ta haye exciting pa Claro, por ta un oportunidad, no, economico tambe. Segun mi tambe nan ta mir'e como algo psicologico. We're in a bad time now. No, no ta echt optimista. Pero mi no ta supone cu den 2024 No, o COVID ta mas o menos under control, laga nos spera. Then we need to party. Awo talking about party, kico ta planan pa kico ta ideanan at least cu tin awor aki pa e celebracion aki? Mi, tur asociacion, tur hende por ta creativo. Aki nan si creatividad tin cu come to the forefront. Bo ta traha bolo na mode papia. Make it in the orange Oranjestad way. Tur e companianan cu ta traha cerbes, rum, whatever cu bo ta produci, make it in the Oranjestad genre pe aña e. Carnaval mester dedica un par di grupo na Oranjestad. Invita even Willem Alexander pa tin algo cu ta interesante y algo mundial. E meneer cu a caba di desea nos happy 195th anniversary tambe lo tey. Pa e ta atrobe un oportunidad pa nos no solamente siña di kico Oranjestad tawata ta, pasobra den aña 2025 tur hende ta bay sa cu Oranjestad tin 200 aña, nos no ta pasa berguensa mas. Pero, si, no, si, ainda e zit mi dwars, no? Pasobra ami cu mi boca grandi, ami ta Mr. Oranjestad na Doral y mi sa nada di Oranjestad. Dus tur section di mercado por haci algo pa celebra y pa capitalize tambe di e momentum cu lo ta bay tin despues di un pandemia cu nos a pasa den. So psychologically e ta duna nos oportunidad pa relaunch Oranjestad. As a matter of fact, mi ta shoot caba e mensahe di in 3 years will be 200 years y mi tin un buki pa otro regalo pa bo di un autor, Andrew Davis, cu ta un autor bestseller author. Wak e shirt di Oranjestad bisti. Até si. City of Oranjestad. Ja, Essa e é a manera cosa cu celebrar. a recore Merca y a haci un comparacion di cua ciudad ta successful y cua no ta successful. Anto, el a saca su filosofia what it takes to make a city successful. Oranjestad needs success. Bon, nos tur sa cu e no ta den su periodo Nope. mihor. Y el a bisa, "Ralph, mi kier bini Aruba." El a duna mi algun buki, this is yours. Oh, thank you very much. And pa mustra kaba ku si bo kuminsá kombersá i papia ku hende, bo ta haña respons positivo. Yeah, mi ke kontribuí, si mi ke kontribuí. Obviamente Doral ta loko pa hasi kos spesial, ida i buelta, espesífikamente e aña i leading up to it. Pero ja, atrobe, e mester ta algo ku no ta bini di afó so, no? Both ways. Yeah, it's both ways. Dus nos Dus tambe. Den su kaso, e ta dispuesto pa bishitá Aruba. Si. I asina, e mesun assessment ku el a hasi na Merka, pero pa Oranjestad, yudando nos ku informashon. E ta hasié por nada, ya nos tin ku find a way pa house i sierto kosto tambe tin, but echt ekspertonan lo tin wowo awor riba Oranjestad kaminda. El a bin Aruba dos biaha segun nos kombersashon. Loved it. What is not to love, right? Pero awor e ta bin den kapasidat di how can he help with his entourage i su connections nan pa yuda nos pone Oranjestad as a globally connected city and sister cities. At un otro ehèmpel aki nan kiko nos por hasi einan. Djis di kombersá ku nos hendenan den nos surroundings i bo ta haña tipo di invitashon of interes asina. Well, ohalá ku berdat e selebrashon aki por bira un selebrashon grandísimo, pero ku no keda na djis selebrashon, pero ku for di dje nos por saka hopi hopi fruto, nos por saka hopi hopi bon kosecha di esaki, kosechanan duradero, dus ku no ta, diskulpa, ku no ta kosnan ku solamente Ralph digi awa. Gabi bati rami sigur. Esei lo ta yuda bon. Ma actually pensei ora usa tosa pa habri pa shot. Pero ku e tipo di inisiativanan ku ta wòrdu tumá ta duradero, dus ku no ta solamente e Fly by aña ei. night, si. Korekto. Si. I great ku tin personanan ku ta dispuesto pa yuda nos enhance i amplify, manera ku Ralph ta gusta bisa, di e tipo di inisiativanan aki. Edgin, otro partner ku nos tin ku ta loko pa hasi proyekto, nan tin un proyekto ku yama The Silence Project, ku nan ke hasi na Oranjestad. Otro regalo, sorry man. Ta Doral Contemporary Art Museum. Wow, hopi shirt. Si, no, su no Oh, bisti. Doral Contemporary Art Si, nan ta Museum. nos partner, nan ta echt traha huntu ku nos, wak, nan tambe ta Beautiful. kultural, no? Dus No, nan, nan ta echt Esei ta un soño, si, Ralph. Un Contemporary Art Museum na Si, i Aruba. nan ta habriendo nan kas di kultura na Doral i ku nos por kolaborá kuné and go back and forth. It's Tin un indikashon di ki tempu e sentro kultural aki ta keda Well, nan na ta traha Doral? hopi mas rápido ku nos ku na Aruba. Den un pandemia, ma mira algo bai di foundation pa dak den par di siman. Mi ta Aki mi ta pensa riba un link entre Kas di Kultura i eigenlijk das Kas di Kultura na Aruba. Bon I idea, nan. sigur. Interkambio di ekspertisio, interkambio nan artístiko, kultural, pero mi ta imaginá tambe ku kisas via e organisashon OASCA, Kas di Kultura lo por te hasta yega na algun That's what we're there. philanthropists. Ta p'esei nos t'ei. Ja, i nan, Interesante. tur e success nan ku ta pasa den nos sister cities nan, nos ta tap into it. E basically nos ta lesa korant di Aruba, kiko ta pasando nan? Ah, si tin algo di haber ku bais, nos ta bai den nos siudat, si tin algo di haber ku buki, si tin algo di haber ku un writer. Nos awor ta citizen diplomats i nos ta hasi eigenlijk loke un minister plenipotensiario ta Tambe hasi hasi. op riba nivel di Dus di eigenlijk, bo ta yudando tambe un minister plenipotensiario Oh, toch wel etal, den tantu e un promé ku tabata Andy Lee ku a yuda nos fantástiko. Andy Lee tambe mi ta kòrda ku tempu su tenure a kaba, el a skirbi un e-mail di 2 página pa su esun ku ta Su susesor. Susesor i it's a no-brainer, no? All of a sudden, ken no ke un engaged citizenry? Ken no ke pa nan hendenan ta envolví? Awo, si, dal bai. Tur gobièrnu tin e mesun mantra, pone e ser humano sentral, pone e siudadano promé. Well, pero si ciudadano no hisa nan man y no, e ta keda na un slogan. Correcto, ciudadano Dus mester- manera nan mira cu tin hende cu finally e ja, like no say, the drain bin community start using their brain and do something, nan ta welcome cu open arms. Ralph ta Nos menciona ke hasi nos minister plenipotenciario un octopus den Merca. Caminda cu tur caminda e tin un hende autorisa pa papia cu mayors en econom. Dus claro cu nan ta happy cu nos ta envolvi. Nice. Ralph ta menciona bikes, Ralph ta menciona ciudadano na engaged. Y nos ta yega na iniciativa pa Boston, bira e di dos sister city di Oranjestad, Aruba. Na zomer 2019, ya ta bay ta 2 aña, ya ta 2 aña caba. Cu tawata tin 2020 no ta conta. Wow. Tawata tin e bike party den Boston. Esaki ta un di iniciativa nan pa cuminsa habri wowo mas di e ciudad ey tambe. Hey, we're interested. Right. E iniciativa a cuminsa atrobe di habri corant, nos a ripara cu tin un foundation aki nan, Aruba Bike, One Happy Bike Island Foundation, cu tawata kier introduci cycling como mas prominente na Aruba. Riba isla. Nos ta un isla hulandes y eigenlijk nos mester tin un tiki berguensa trobe cu cycling no ta hopi den nos cultura. E tin su razones, nos ta a little hotter, pero esey no ke men cu nos por haci miho, no? Ora nos a lesa esey, nos a wak den nos una nos atra y nos tin un citizen diplomat cu ta hopi active den su comunidad, cu ta Peter Chung. Bo conoce? No personal, pero riba Facebook nos a yega di comunica. Y ta door di e bike party aki, ma link cune. Y mi ta admira No, e con hopi manera energia cu ta tin y cuanto ta push, hopi E great. tin 30 y pico aña na Boston. E ta ruman di Edward Chung. Edward Chung, si. Y e ta un cyclist cu ta core bike tur dia. Y el a organisa un bike party invitando hopi hende importante. No sa con nos a pone 100 bikes riba caya. Door di Boston, cu muziek di Gion, cu Data Panic. E tawata echt un bon impresion cu nos a duna Boston, Boston. Pa nan bisa, hey, e rubiano nan aki ta serio, they do stuff. Pero danki na hende na manera Peter Chung, y tin mas na Boston. Nos no ta un grupo grandi, eigenlijk nos a conta 14 Aruban Bostonians so. Un cu mi ta gusta traha cune ta Octavian Spanner, mi sa cu Doer. Oh man, nice people to work with. Y e Bostonians nan ta birando mas grandi tambe. Diomid Bashnikov, no, maar nan cu nos no conoce. No, no, pero cu ta encanta e iniciativa Maria aki. Albanese, you name, noem it, nan ta birando grandi, nan tin nan uniform, nan ta bisti e t-shirt como uniform, nan ta meet, e interesante di Boston, Edwin, ta cu cinco nos tawata sa, den aña, segun mi, 2013, Dr. John Walker. Walker. Rings a bell? Yes. He taught me that's what you call it? Orthodontics? Art, That's why your smile's so beautiful. Thank you, John. That was Dr. John Walker. Okay, My orthodontist. El a, yes. El a hasi attempt pa hasi Boston un sister city. Without us knowing. Jammer ta cu e mayor di e tempo e Thomas Menino, cu tawata un mayor hopi hopi vooruitstrevend y out looking, Fallece. A fallece. Anto dus e proyecto a keda pega. Nos a pick up den 2017 y nos mayor tambe no a fallece, pero Minister Biden a tap into it, segun mi e ta Secretary Secretary of of Labor. Labor, segun mi. Dus nos tin cu cuminsa, no di nobo, nos tin henter dossier cu nos a hasi como Rubiano pa Boston. Pero e great ta cu awor cu e frontrunners nan, tambe tin un eleccion atrobe na november, tur dos ta femenina. Y nos tin un prime minister femenina, cu ta algo cu nos ta proud di dje. So, Imagine two female elected officials. Si, y pone e sister city ey ora como Women leadership como e topico and to work from there. Ja, bo ta creativo trobe, bo palabra creativo. Dus that's still, Interesting, si, nos tin cu convence nan si nan no ta firma kico ta. Atrobe nos minister plenipotenciario Jocelyn Cruz ta all on. Tambe un female There leader. You go. Dus it makes sense pa nos echt give it a big shot pa nos hayele. Si nos no hayele, tin otro alternativa di otro ciudad, but Boston. But honestly, it makes sense. Sobre bo tin Xander Bogaerts como un astro urbano, bibando I can't think of a better ambassador. Bo tin un ciudad nan cu e parti e area e ta significa hopi pa Aruba, economicamente, turisticamente, hende nan ta stima Aruba. Bo tin un ciudad cu e den, anto mi ta gusta usa e hecho aki, un hende muhe a diseña uiteindelijk e diseño final di e bandera di Aruba, Sarah Bollinger. E ta biba na Boston. Fact, yeah. So you, Murray ta biba na Boston. Dus bo pensa cu kisas e bandera no a nace tambe na Boston. Boston, su Berklee College of Music, forma Hildward Cruz, Chucho Hoek, Daniel Werleman, Mirugia de Cuba, Johnny Cruz, y mi Chris por Cross. Menciona Chris Cross tambe, e ultimo, berdad, e ultimo cu a biba na Boston, e Sergio back na Aruba. Amazing. Dus toch ta un ciudad cu Nos tin connection points, pero mester di votonan, mester di tur hende on board pa nos haci un bon impresion come November. Dus? Dus. Bay firma. Bo pone QR code. Si bo no por scan e QR code, bo por bay e page di Facebook, Oranjestad Aruba Sister Cities Association. Bo ta haya link pa bo bay firma, pa bo tambe forma parti di e grupo cu ta desea di haci Boston nos proximo Sister City. Dus imagina tur e cosnan fantastico cu nos por haci cu e ciudad aki. Of por bishita e website di OASCA, oranjestad-aruba.org. Y riba tambe bo ta haya link pa por forma parti di e movement pa haci Boston nos proximo Sister City. Pero ya OASCA ta preemptive. OASCA no ta pensa yega Boston and that's it. Tin un proximo Sister City cu OASCA ta Si, awor cu nos mission general ta pa atrae cinco ciudad na Oranjestad. Echt nos kier pone Oranjestad on the map. Nos tin un proceso cu nos ta selecciona e sister cities nan, bo ta hayele riba nos website, Website. Tin hopi requisito cu nos kier pa ta in place, sino e ta bira weak. Austin, Texas is in our face. It The city? The city, yeah, the city is interested in having a Really? Caribbean, pasobra no tin un No, no Caribbean. tin. Si. Y Boston tampoco no tin un Caribbean City No, ainda, no? No. Y bo mira con mundo cu ta, no ta facil pa pa comply. Nos tin suerte cu na Austin nos tin un rubiano cu a caba di muda, su nomber ta Mark van den Dobbelsteen. All in, bo sa, the typical citizen diplomat, cu ta awor aki creando un committee, mester tin di cinco hende riba dje, y caba e proceso ta cuminsa pa haci cierto cos pa yega na un friendship city first, and then it ta bay dura 2 aña. Boston, eigenlijk veel. Ta cuanto aña? Well, Cinco? si bo conta John Walker. Well, eu no sei, ocho. Si. Dus doorzettingsvermogen mester tin pa bo hayele y ora Doral a tuma y mei, mas o menos. Ja, y dus no ta zo zo. Y awe, por cierto, nos haya un donation di Keller Williams, cu ta un real estate company, nan ta headquartered na Austin. Dus it's already starting to make. Si, bo tin cu cuminsa echt proactively, pa nan cuminsa mira, hey, Aruba, nos ta competi cu Kingston, Jamaica, cu Port of Spain, cu y Armenia, Colombia, Buenos Aires, Argentina. Tin chance cu Austin por te hasta bira un sister city di Oranjestad prome cu Boston? Mi ta duda pasobra nan ta bisa, nan ta stipula, mi por Ah, manda bo informacion. ta un It's going to proceso. be a 2-year process. Nan kier test bo doorzettingsvermogen pa wak, nan kier firma tu kiko ta mas. Makes sense. Yeah. That makes sense. Dus Unless Mark gets really creative and pushes that forward, pero e challenge ku nos tin ku na Austin, Texas no tin hopi Rubiano ta biba, pero nan tin un diaspora grandi di Hulandes. Hopi di nan ku a biba na Kòrsou, Aruba, nan algun ta papia. Dus we can, nos por hasi algu interesante. Otro. Un, sorry ku mi ta cut, un di e promé committee membersnan ta un sueco. Sí, su nòmber ta, e ta un nòmber hulandes, sí, Johan Berg. Ku ántes tabata un piloot pa Insel Air Aruba. Nos a haye di pa suerte, he's now on board. Dus asina bo ta, bo ta, bo ta tap into hende ku normalmente no. Dus no necesariamente eigenlijk. Maar net den caso di Ralph, bo no mester a nace kinan. Bo mester tin No, toch no, un no. Bo amor mester pa, tin e pa pasion pa e isla. E guy aki tambe ta all about Aruba. I awor e plataforma ta existi. Dus ta bai tin hende ku normalmente lo no a kontribuí pasobra no tabata tin un manera pa kontribuí. Juist. Interesting, Ralph. Yeah. Nos por papia riba e otro siudatnan ku ta ku ta e deseo? Dus No, por nos, menshoná nòmber di sí, e sí, otronan? obviously nos no ke over overwhelm nos mes. Ja. E no ta un grupo grandi. As a matter of fact, Go Cultura ta hasi hopi trabou pa loke ta internal pa nos. Kora bon, nos ta traha den e triangle, Sí. no? Nos ke tin un bon mix pa Aruba tin un vinger in de pap tur kaminda. Ok. Ja, dus no, e next one ta bai ta E Chica, area. Il, Il, Illinois, Ok. Central, y tambe uno mester ta somewhere den Silicon Valley. Nos a Western. papia caba si cu Palo Alto, cu Santa Clara. Si, no, si pa wak tin, Oh no my por ta, goodness. si. No, nos, Amazing. si, anto, pero nan mester voldoen na nos rekisitonan si. Ja. Mester tin un Holland Huis cerca, pasobra nos ta opera den buitenlandse zaken, no lubida. Juist. Mester tin algun Rubiano cu ta willing pa haciele enzovoort. Dus it's, pero mester tene cuidao si pa no haci mucho y caba at the end of the day No, pues overwhelm idea no ta yourself. djis pa djis firma. Idea ta pa No. gewoon crea algo, un plataforma cu por sigui bibo y Y sigui nurture vibrant. it. Sí, sí. Awo, Ralph, prome cu mi bai na e ultimo pregunta pa awe. Obvio, nos tin Ralph Romsom na Florida, nos tin full organisacion OASCA cu ta purba fulfill y nurture y No ta haci Ralph cu Romsom so, ta Ghislaine Dijkhoff, ta Alwin van der Biesen, nos ta un grupo, Un no grupo, grandi, ok. pero no ta un persona so. Na Boston tambe, nos ta yegando cu Bueno, pasa americanonan. dies, toch? Na Boston mester por a pasa dies hende. No, No? na Boston eigenlijk tin 14 Aruban Americans so cu nos a account Ah, no, for. ok, Pero ok. nos ta cuenta americanonan tambe Tambe. cu tin bia tin mas interes pa participa Un cu local. Sí, sí. Pero e pregunta cu mi tata kier a haci ta, por ta un hende lo kisas a pense, Oranjestad por bira un sister city di un ciudad mericano so? Eigenlijk e contesta ta no. Pero bo tin un organisacion na Merca cu ta behartig e belangnan di, di, ja, den e caso aki OASCA y ciudadnan mericano. Pero Oranjestad por bira un sister city di un otro ciudad tambe. No bou di, no bou di, OASCA. No, no bou di Sister Cities International. Sister Cities International ta pa American cities. Correcto. Ja, dus si nos ke habri un bijvoorbeeld na, manera mi bisa awor, Barcelona, na moda papia, le mester kai bou di un otro un tipo di zusterschap, pasobra tin mas di Correcto. organisacion. Por tin otro Sí. organisacionnan, dus e ta posibel, Sí, no? nos MOU cu nos tin cu gobierno di Aruba ta stipula cu nos por funciona solamente na Merca y pa awor aki it's I mean, enough. it's a lot of work. Yeah. Awor e peticion por bin di otro banda tambe? Dus por tin un ciudad mericano cu ta desea di bira. Sure. E no tin echt un regla con e ta cuminsa. Y Aruba tin exigencia? Sorry? Aruba tin exigencia? Oranjestad tin un exigencia, por ehempel? Nos Ok, ta open door, brother. Ban bisa un ciudad manera New Jersey ta desea di bira sister city di Aruba. Sowieso mi ta imagina cu e lo bay via OASCA. So OASCA ta entity eigenlijk Sí, cu nos ta un establece su miembro, mes nos ta un di organisacion. paying member, sí. Den e caso aki Oranjestad lo tin su exigencianan? No, obviamente, ya e ora bo tin Ma duna Ralph trabou awo keri segun mi pa Ralph bai pensa, hey, we need to have. Bo tin ku tene kidao si no ku no ta tur siudat ta miembro di Sister Cities. International, ok. Segun mi New York no ta. Nan tin segun mi dieskuater Sister Cities, nan ke me nan a yena i awor nan ta hasi MOU's mas lineal. Dus unfortunately no, pasobra New York would be nice, no? New Jersey mi no a, osea no ku no. Ah, djis un ehèmpel mi a duna. Mi sa, pero djis pa sigui riba e ehèmpel, nos ta haya ku nos no tin ègt e me, nos no tin e mesun meskos ètòl ku ata, no? Ata ta interesá pa invitá hende komo turista pa yena tur e kambernan ku nos a build. Esei ta nan mission. Nos no. Pero tòg ata ta na New Jersey, tin rubiano einan kaba hasiendo esei. Nos ke ègt bai riba e frontera kaminda we're not there. Austin, Texas, nobody's there. Boston sí. Pero once we get a little bit more west e ta bira interesante paso paso Palo Alto Oh, that sounds amazing. Si. Yeah, yeah. Awor esei ta hiba mi ora na e ultimo pregunta. Mi ta kere un pregunta hopi relevant pasobra den e splikashon ku Ralph tabata duna mi ya desde un prinsipio tin diferente fase. Fase uno, fase dos. Si. Anto algo ku mi a haña sumamente interesante ta ku e e plan ta pa den kada Ciudad Ruman, dus den caso esei Sister City, tin un tipo di establecimento caminda cu ta expone loke ta di e isla. Dus e por ta un producto, dus den e caso aki Aruba House. Sí. Cu ta totalmente diferente cu e Aruba Huis cu nos ta conoce na Hulanda. No, esei ta within the, within the, esei ta political, cuminsa, e ta within the kingdom. Wak, Otro parti di nos cultura kisas cu no ta bon desaroya ta thinking big. Y, y sinceramente Edjean loke nos ke haci ta shake up e modelo cu tin awor aki cu loke nos a papia di dje caba cu tin un diplomat cu echt tin Aruba den na pecho pa un ciudad grandi asina. Eigenlijk nos mester di nos mes consulado of un e no ta bai ta un consulado cu ta bai stamp paspoort pero nos mester di nos mes representative entity brick and mortar un lugar awor aki no tin nos ta traha di cas di Starbucks y y pasobra nos a ripara cu tin producto Arubano tin talento, tin hopi cos. Si echt bo pone nan bou di un dak, e por ta un operation private, no? Otra vez, nos no ta den, nos no ta den kingdom. E no ta bai ta algo, e ta bai ta un enterprise cu Doralino, Bostonians lo ta own, pero pa pa make sure cu nos DNA ta den e den e Beautiful, nos DNA. Ya. Y y sinceramente nos a cuminsa cu e business plan p'esey tambe. Ok. Si, no, we're we're there. We nos ta haña ke ta necesario. Edjean, Aruba su nomber ta wordo usa pa hopi hende. Na Fort Lauderdale tin un Aruba Beach Club. Nada di haber cu beach. Tin un Aruba Bar tambe un caminda. Tin Aruba, Aruba Inn na Daytona Beach. Nada di haber cu Aruba. Dus nos, si e meneer cambia pa Saint Vincent Beach Club, nada no ta cambia. Dus nos no tin ben, nos no ta wordo bon representa, other than ata, riba tereno di turismo, pa nos cultura, pa nos muziek, pa nos sports. Why not? Aruba House. Yeah. Ku kaminda ku einan bo ta haña eksperensia di Aruba i einan por ta e doorvoer pa produktonan i ideanan ku nos ta bai tin. Produkto i ideanan i mi ta imaginá den un Aruba House ku tin un un sala kaminda por hasi presentashonnan, workshops, lezing. Sí, e ta bai tin su tingilingi box, e ta bai tin tur su kosnan ku nos ta konosí p'e pero ku no ta ku si bo no bin Aruba bo no ta bai sa di nos beyesa eigenlijk pa loke ta kultural i. Dus básikamente den un Aruba House mi por haya un ron palmera, mi por haya un serbes balashi, mi Of e por haya kukinan ku bo un kere mustra Sí, awor mi esei ta mi a kla pa pensa, mi ta esei mi a kla pa pensa sí. ku nos por lag'é na final pasobra nos por papia di nos hendenan ku ku ta tuma inisiativa. Pa riba nan mes crea diferente tipo di producto cu nan por exporta y cu no solamente plataforma local ta nan plataforma. Dus bo tin den e caso ey diferente tipo di producto, pica di papaya, habon, etc., biña, I don't know, coffee, you name it. Y Ralph a menciona esaki, un amiga di mi a trece pa nos awe. Despues di e programa nos a bay disfruta di e cookienan di, bon, mi tin e mug tambe eigenlijk. Snacks in, snacks On the Island, danki na Zeraida ku a bin regalá nos e e mugnan aki. Ante kukinan aki ta un reseta ku tin shen aña ménos ku Oranjestad. Dus reseta di aña 1924, kuki di manteka. Mi no mi no ta bai hinka mi man den dje pa mishi kuné pa duna Ralph, mi ta laga e mes koi na final, pero Kukinan ku bo por haya for di for di Zeraida. Bunita presentá by the way. Si bo ta deseá pa sa mas bo por bishita nan page Snacks on the Island. Ralph danki pa akorda mi pero ta bon nos ta laga esaki pa final tambe papiando di produktonan. Tentami mashora gau. Celular 741 3841 741 3841 kuki di manteka un reseta si mi no ta ekiboká ta un reseta di su tatarabuela di aña 1924. Bo tin ku purb'é, ami purba un kaba promé ku e programa kuminsá. Nos a bai duna Ralph e por bebe ku su kòfi. Great. I asina hopi di nos nos lokalnan ku ta ku ta krea produktonan, the sky is the limit via un un tipo di di organisashon asina manera OASCA, via un tipo di inisiativa manera Sister Cities Organization, ku artistanan, ku ku deportistanan. Wow, e possibilities are endless. E tin su website cu su descripcion, aruba-house.com. Tur cos ta cuminsa cu un idea. Ah, e ta, e ta. Djis pa, djis como un, ya, laga nos yam'e coming soon. Okay. E tin di haber cu mas nos haci intercambionan entre di e ciudadnan, ta bay tin mas y 2021, notwithstanding Covid. Correcto. Nos ta bay focus un tiki mas riba producto pa pa e sister city cuminsa touch, feel and taste cu e ora y ta bay entice mas interes pa pa cu Aruba House. Nos ta nos ta considera Aruba House como fase dos. Nos no ke build it and they will come. Nos ke come together first a traves di OASCA and then see what to build. E por end up di ta un trucky bank tambe, si e no ta, si hende no firma, no? Pero esey ta e bedoeling pa no para solamente na intercambio, paso after the fifth Aruba Bike Party, bo ta cuminsa fada. Dus mester tin semper algo mas grandi, un threshold mas dificil pa pa crea. Y awor cu e grupo ta ta birando mas grandi, cu dentista ta riba lista. Correcto. Bo sa, bo ta haña bo yora cu acceso na hende cu cu lo bisa, hey, what an interesting concept. Pero e concept mester tey pa e pa hende por por inverti den dje. Dus, Interesting yeah. show awe, Ralph. Ralph, hopi danki pa acepta Thanks, invitacion. Edgy. Hopi trabou tin pa haci, Mi tin mas pero pa bo. Ah! Y esaki ta? Esaki ta Oranjestad Doral, esey ta obviously nos prome. Bo ta haña Un di e kumindamentu. promé shirtnan, Sí. right? Bo ta haña kumindamentu di Manuel Pila, ku nos tur dos a traha kuné vários bia. Saludo pa Manuel Pila. Sí, Mi e ta imaginá el a e. komprondé un tiki loke mi a bisa. Su ròl den Doral E ta. ta e economic developer di Doral. Sister Cities ta kai bou di economic development di un siudat i no, you know, Parks and Recreation. Ta presente bisa e tin di haber ku e siudatnan na Merka ta mira Sister Cities komo un economic development. Ok. Pa Dus nan e si ku pa Manuel Pila ta esun ku hopi biaha Ralph ta ta Si, kombersá. semanal, si, semanal. Nos ta par nos ta trahando riba algun kos di 2021 ku ta bai ta Hopi putting great. it on the next level. Hopi great. Well, awe tur esnan ku a mira por a skucha un ora i mei interesante di hopi informashon i nos ta spera ku nos por a motivá bo pasobra bo tambe por ta parti di e movement aki, bo tambe por ta un citizen diplomat, un diplomátiko ku ta bin ku su proyektonan. OASCA ta yuda bo, ta asisti bo pa enhance e proyekto, pa amplify e proyekto, pa abo tambe por ta riba un plataforma internashonal i asina krea interkambionan entre komunidatnan mundial, den e kaso aki diferente siudatnan na Merka, ku por trese no solamente benefisio pa nos na Aruba, pero ku nan tambe por benefisiá i i nan. Comunidadnan tambe por mira adelanto, por mira progreso dor di a wòrdu impaktá dor di nos, dor di nos kultura, dor di nos proyektonan, nos ideanan. Nos idea ta pa be creative. Nos ke gradisí esnan ku a firma durante e programa aki, ku a pone nan nòmber tambe di kon nan ta haya ku Boston tin ku bira nos próksimo sister city. Na final di e programa mi ta invitá bo pa bo bai riba e website di OASCA, oranjestad-aruba.org. Pa asina bo por wak e link of bishita e Facebook page tambe di Oranjestad Aruba Sister Cities Organization. Pa, ora, e ta Association, sorry. Pa einan bo por haya e link pa bai firma pa bo tambe por ta parti di e grupo ku kier mira Boston komo nos sister city. Ralph, un bia mas hopi danki. Danki, Edjean. Nice to Great meet seeing you you three finally years. personally. The next 3 years will be even more interesting. Great. Yeah. Hopi danki, Ralph. Danki, Tur bon. Edjean. Danki na abo pa sintonisa Na Cas cu Edjean. Nos ta topa otro siman, dia 20, dia 30 di augustus pa otro edicion. Wara, dia 30 of dia 1? Segun mi ya nos lo ta na dia 1 caba? No, dia 30 di augustus nos tin Aruba Bank como invitado pa Aruba Bank por conversa di nan Corporate Social Responsibility Policy, un compania cu sigur nos ta hopi orguyoso di mira cuanto trabou importante nan ta haci den nos comunidad. Nos ta topa den e proximo Na Cas cu Edjean otro siman djaluna, 7 or. Tur cos bon, pasa un bon nochi.